Le guai, Jesu min tawh Happy Sabbath cihna hong nusia masa ing ei guai. Tuni kha nih kha ni 28 ni Topa in thupha hong pia in ah, hih bangin ah cidam nudam kimin hong kikaikhawm mimal kim Topa in thakin thupha hong pia kim ciat lai ta hen. Tun hunpi kipan nuam i hih manin Topa in siangtho sung om hi cih Topa in phatna ahi ci bangin ah nei khawm pak ni. Topa a inn siangtho sung om hi. Topa a inn siangtho sung om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide om ta un a mai-ah. Amen. I dit lamin Topa min phatna nei khawm ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tungah zong, piancil lai le tuhun bangin, a tawntungin hih leitung hong den ding hi. Amen. Amen. Kiamna nei ni. Pa Pasian, nangma maipha na tate nong ngahsak ka lung uh a dam hi. Tu-in Topa, na tanote in nangma mai-ah siangtho biakpiaknate kong luina uhah na Kha Siangtho in hong makaih in, hong hopih in, hong lawng ngiat ta in. Nangma zia bang makaih in, kul le kisam bangin nangma hong kipulak inla, ka biakpiaknate uh, kong biakpiaknate uh a namtui a san thamcing nangma thupha san nang hisak in. Na galpa dawimangpa ze-etna, bawlsiatna, cimna, hapna, gamlumna khempeuh hong hepkhiatsak in, nangma vak le na tongtuam in. Ka hun ka vai khempeuh na minthan nang zatpih nang, Jesu min tawh na khut siangtho kiapin thu ngen Pa Pasian. Amen. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom a ci mimal kim ciat Topa in ah Shabbat thupha a pawlpawl mimal kim ciat tungah hong piasuk ta hen. Kal khat sung tawntung Topa in hong cing hong kem in ah, tuni in ah nang le kei in ah a Shabbat ni siangthote hong zangsak hong musak ahih manin ah i hamphatnate pen bang hia, limtakin ah Divine Service siangtho hun ah Topa hoihnate khatvei lunggel kik ni ci-in ah kisawn nuam masa hang. I hun dangdangte pai ma in ah, tuni in ah Malaysia ZAC pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi ci i om a leh ZAC pawlpi aiawh in ah vaimuakna hong nui nuam ka hih manin ah kisuang lo takin hong ding in ah na minte uh nong pulakna dingin ah Jesu min tawh hong thum nuam ung ei. Khangnote maih na piaksak vo. Mi thak nih le thum om le kilawm le. Hei, hong ding ziahziah vo, hong ding ziahziah vo. ZAC pawlpi in ah warmly welcome maw. Hong muak ngiat hi ung ei. A masa penpen in ah min hong gen ding uh cin a, Kawlgam ah omna, hih tangah omna, i pawlpi tua li teng hong pulak le uh cin. Kei ka min pen Khet Mun Piang hi in ah. Kei ka min pen Khet Mun Piang hi in ah, ka omna PJ hi. Kawlgam ah Tedim Sakollam. Pawlpi. Pawlpi SDM. Ok. Ka min pen Suan Khan Huai in ah, Kawlgam ah pen Tahan ah om maw. Ok. Amau pen a kinupa hi, gen pah mai ning ei maw. Kei ka min Vum Khan Khual. Ka pianna Phaisa. Laitakah Seven Day mah. Ok, lungdam ei. Kei ka min Sian Niang hi na. Kei zong ka pianna Phaisa mah hi na. Tua teng ei. Kei ka min Hau Lian Mung maw. Yangon ah om zaw ing. Ok, ok. Pawlpi pen Seven Day mah. Seven Day mah. Ok, nungak lai maw, tangval lai? Ya. Nupa. Ok, nupa. Ok. Theihsai pahpah mate. Ok, hia lam zong. Kei ka min pen Cin It Mung hi na, ka khua Vangte hi. Ka songtak lai-a thu nong ngetsaksak pen uh. Ok. Note tung le Pasian tungah nakpi takin lungdam. Halleluiah, halleluiah, amen. Ka pawlpi pen RC. Ok, ok, lungdam ei. Kei ka min pen Ning Lam Vung, Vung No hi, ka khua pen Zampi, pawlpi pen SDA mah. Kei ka min pen Lian Nu, ka khua Zampi, pawlpi Seven Day mah. Tu laitak koi ah om? Setapak maw? Ok. Kei ka min Moinu. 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 Khua? Bapi. Bapi. Ok, biakna? ZBCM. ZBCM, ok. Kei ka min Siam, Siam in, ka khua pen Bapi mah. Biakna ZBCM. Ok, ok. Tuni-in ah maithak, ei bek khempeuh in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. Lungdam mahmah ei, mailam hun ah ZAC pawlpi Sabbath sim in ah zingsang 11 le lang panin ah nitak nai 5 ciang biakpiakna kibawl den hi. Tuni-in ah nang zong inntek na hi a, mailam hun ciangin ah late phatnate sa dingin ah hong inntek inla, Topa mai zong khawm ni cih kizon hang ei. Topa thupha hong pia ta hen aw. Tuni-in ah Sabbath ni-in ah i biakinn zuatna dante pen kibang lo ding a, pawlkhatte nasem nei nai lo a, nasep lunggulh mahmah biakinn zuan zong om ding hang a, Sabbath deih mahmah, Sabbath om nuam a biakinn zuan zong om ding hang a, dam lo ahi zong, UN maban ahi zong, vai tuamtuam, nupa kal ahi zong, sangkahna ahi zong, vai tuamtuam tawh Topa mai a kizuan ahih manin ah tuni-in ah na vai khempeuh Topa in hong thei hi. Tuni-in ah Divine Service siangtho hun sungah na vai khempeuh Topa in a punna, na lungsung, na lungsim kongkhakte na hong inla, Topa mai zong khawm ni cih khatvei kipulawk nuam hang. I hun paizia dingin ah kipatna la dingin ah ZBC 331, la makai pa makaihna tawh la makai ding hang a, khukdin thunget neihsak dingin ah upa pa in ah sumpi hi lo in ah khukdin thunget, a huam thunget hong neihsak ding hi. Sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Tang Sian Thang in sumpi hanthotna hong neihsak ding hi. Sumpi hanthot sungin ah phatna la hong saksak dingin ah Tang Pau Neu seh hang a, sumpi hanthot ma deuh in ah la nih bang om ahih manin ah tuate, Pa Si Keh Mang maw, amau tu zingsang hong lap lo ahih manin ah, Sabbath School hong lap lo ahih ciangin ah a gigin uh, a gigin vet in ah hong veve ni cih. Tua khit ciangin ah Tang U Khup Bawi maw, ka U Khup Bawi te in ah phatna la hong saksak ding hi. Tua khit ciangin ah khangno la pawl hi ding a, Divine Service Sermon Pastor Thum Mung hi ding a, tawpna thungen dingin ah ZBC 388 sak khit ciangin ah hun neipa i lungdam kohna tawh Divine Service te a man hi ding hi. Tu-in ah patna la dingin ah ZBC 331, la makaipa i makaihna tawh patna la sa ding hang hi hang. Din lam i Topa min phatna nei khawm ni. in hong khahna ka zui ding hi. A khe kiangah tu leng launa om lo a, Jesu tawh mun khempeuh ka pai khawm ding hi. Pai khawm ding mun khempeuh launa om thei kei. Jesu tawh mun khempeuh ka pai khawm ding hi. Mun khempeuh kei guak hi kei Jesu tawh hi. Lawmte nusia hangin Jesu kei a hi. Lam haksa hanga khut tawh hong kha ding a, Jesu tawh mun khempeuh ka pai khawm ding hi. Pai khawm ding mun khempeuh launa om thei kei. Jesu tawh mun khempeuh ka pai khawm ding hi. Jesu tawh mun khempeuh kei ka lungthei a, sihna a limin hong kikawh thak in a, ka thawh ciang koi bang nawn lo ding ka thei hi. Jesu tawh mun khempeuh ka pai khawm ding hi. Pai khawm ding mun khempeuh launa om thei kei. Jesu tawh mun khempeuh ka pai khawm ding hi. Ai thei teng khut in thun na nei khawm ni. Muang nei lo itna tawh hong it a, mihingte ka nuntakna hong cing kem den Topa Pasian. Kal khat sung tawntungte Topa nangman nong zawhpih a, liam theihna, sih theihna, bai theihnate kawmkal panin Topa nong cing nong kem nong dal a, tu-in ah Topa nangma Sabbath ni siangthote ko unau hizah nangma min phat thei ding, nangmah bia thei ding in ah hizah nong kaihkhop manin nakpi takin na tungah lungdam kong ko hi. A masa in ah Topa kong paipih uh kilawm lohna tampi tak om kha mai ding hi. Hihte khempeuh Topa nangmah biakpiakna ah nong san theih nading Topa a dal thei, aw ka mawh ka khialhna kilawm lohnate khempeuh a masa in ah nangmah nong hepkhiatsak inla, tuni nangma min phatna ah kong lui uh ka nuntaknate ka lungsimte uh nangmah a san thamcing biakpiakna hong suaksak ngiat ta in. Lungkham singim, natna satna a tuamtuam tawh hong pai zong om kha ding uh, hihte khempeuh tuni-in na Sabbath ni na buah thupha, damna thupha, lungnop sinnopna thuphate Topa mimal kim sungah nangmah in Topa hong buaksuk ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni ciang na tate nangman hong nusia het lo in ah na hoihna tawh nong tuamnate hang na tungah lungdam kong ko hi. Tuni ciang dongin Topa, hamsatna, lauhuaina a om lo hi lo. Hihte panin nong cin, nong kep, nong dal manin zong na tungah lungdam kong ko hi. A diakdiakin Topa, tu laitakin ah ka nawtsiat uh ahi Topa, ka gam ka lei mahmah uh Topa ka phawk uh hi. Nangmah in Kawlgam thupha hong piaksak in. Tu laitak buainate a manlang takin hong ven theih nang, gam hoih gam nuam le Topa mite belh le kote mahmah a din Topa nuntakna a beisa hun bangin ah Topa lungnuam sinnuam tak le suakta tak a ka om theihna uh Topa gam hong suah nang, hong uk kumpi ding Topa nangmah in hong gelsak mite nangman hong khangkhiatsak inla ka gam uh Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa Malaysia kumpi tuni ciang dong ko na tate, gambel hi mah ta se le ung Topa itna veina tawh tu ciang dong Topa suakta tak nuam takin ah hong omsak in ah hong khuasasak thei ahih manin nakpi takin na tung lungdam kong ko hi. Mailam ah zong Topa hong khangkhia masasa kumpite in itna veina hehpihnate hong nei tawntung ngiat dingin zong nangman thupha hong piaksak lai ta in. Bek tham loin Topa, hih bangin ah Topa ka om theih nading hong cing hong kem kumpite bek tham loin Topa, UN ulian makaite Topa nangman thupha hong piaksak in. Aw Topa Pasian, UN nasem, UN zum a nasemte ahi zongin, officer-te a kipan Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Kote adin Topa masuan mabante hi ciang dong a banban kizop to mah bangin, masuan mabante zang to in Topa, a UN ngah nai lo Topa, Kawlgam hamsatna hangin Topa hong pai mimal kim tampi tak om hi ung. Nangmah in thupha hong piaksak inla, UN lunggulh a hong paite Topa UN ngah theihna lampite zong hong hon theihna hang Topa UN lama nasem na tate nangman thupha hong piaksak ta in. Bek tham lo in ah Topa a diakdiakin den in ah Topa hong tung sanggamte zong Topa ka phawk uh hi. Sum zong pai zong ah hong pai zong om dih a, aw Topa Pasian, vai tuamtuam tawh hong pai zong om kha dih uh hi. A masuan khempeuh ah Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, a masuante uh ah matzanna daupai lawhcinnate hong piaksak ta in. Sum zong pai zong dih hong pai na tate zong Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, mai amau i lunggulhna mah bangin Topa Sabbath ni off day te zong hong ngah theih nang le nasep hoih nasep nuam pu hoih pu phate Topa hong ngah theih nangin, hong tung thak sanggamte zong Topa nangmah in thupha hong piaksak in. A masuante uh ah Topa nangmah in na tonpih inla thupha tawh na dipsak ngiat ta in. Topa lungdam ung ei. A diakdiakin Topa tu laitakin ah Topa nangmah in a beisa hun tampi a kong ngetnate uh nang za a, naupai nupi tampi takte zong Topa nangmah in mel thak maitang thakte Topa cidam takin ah nong muhsaksate hangin na tungah lungdam kong ko hi. Tu laitakin ah Topa naupai lai hi Topa, Nu Niang Boih mahmah zong thupha hong piaksak in. A nau Topa cidam pih ngiat in, a nu zong cidam in ah, suahun suahnite a cintak ciangin ah ki-at kikheite kul het lo in ah, olno savei gimthuak het lo in Topa maitang thak cidam sinsen in ah ka muh theih ngiat nangun zong Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Sia a suahtak thu ciangin zong Topa siavuan siamah nuam zato hoihte hong it hong hehpih ding Topa na tate nangman hong puak ngiat lai ta in. Topa bek tham lo in ah Topa a kitangsam sum le paite dong in ah nangmah Jehovah Jireh in Topa nong siksak ngiat nading zong na tung hehpihna kong ngen hi. Tu-in zong Topa, nangmah biakinn siangtho hong zuan nuam mahmah ding uh hi mah ta se leh Topa damlohna tuamtuam hangin hong zuan thei lo na tate Topa nangmah in Zomipi na tate pawlpi mite nangman thupha hong piaksak in. Damna tawh hong tuamsak in, hihte sung panin damlote sung panin ah a min a kong lawh theih ahi Topa Siamah Lian Vung USA, Nu Thian Nuam USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Pa Thang Lian Hang, Pa Cin Za Khual, Lia Cing It Kim, Pa Cin Za Do. Damlo a om Topa, hih na, a min a kong lawh theih na tate nangman thupha hong piaksak in. Nangmah in Topa Sabbath leitung a nong vah lai-in Sabbath ni-in ah micinate na damsak a, tu mah bangin Topa hih lai-ah Topa a min a kong lawh theihte le kong lawh theih loh damlo a om na tate, nangmah in Topa na Sabbath ni-a na buahsuk ahi Topa amaute tungah damna thuphate Topa nangman hong buahsuksak ngiat ta inla, a lamdang nangmah sungah Topa lungdam koh teci pannate a sawt het lo hong neih theih nangin nangman thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa tu laitakin hencipna a thuak thong sungah om Topa na tate, ka Zomipihte uh zong tampi tak om dih hi. A diakdiakin ah Topa hih panin ah a min a kong lawh theih ahi Topa, Tang Thang Kap Tuang, Tang Khai Tawng, Tang Piang Pi, Tang Lian Ngaih Khual, a omna kithei lo Topa hih na tate nangman thupha hong piaksak in. Thonginn sungah Topa khumcipna thuak uh in ah lungneu thanemin om dih hi. Nangma Kha Siangtho in Topa tuni in mahmah in na vehsak inla, a sawt het loin ah Topa pumpi suahtaknate hong ngah thei mengmeng nang nangman thupha hong piaksak ta in. A omna kithei lo ka sanggampa zong a manlang takin Topa a omna munte kithei in, suahtaknate hong ngah kik mengmeng theih nang nangman thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung ei Topa tuni in ah, nangma kammal tawh hanthotna hong pia dih Topa, na silapa Sia Thu Mung mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Tuni in kote adin Topa a kitangsam thu le late Topa nangman hong pulak kha ngiat in, ko nangma biakinn siangtho zuan a hong pai na tate in kilamdanna khat teitei tawh inn lam a zuan kik ngiat in na tate thupha nong piaksuk dih ut in. Le Topa hun sung tawntung bangmah bong nawngkainate om het lo nangma Kha Siangtho deihna bangin zawzawnate nong piak dih lunggulh in, ka Topa Jesu khat bek min suangin thute ngenin kong ki-ap Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai Ko lam hong ngai inla, hong piak lungnopna. Amen. Tu kik ni. Eite aiawh in ah a huam thunget hong neihsak Upapa Sia Kim San tungah lungdam mahmah hang. Pawlpi mi sung pan zong i nget khempeuh le Upapa nget khempeuh biak Pasian in ah thupha hong piasuk ta hen. Tua a huam hong thungetsak pen ZSC pawlpi a ding in ah i upapi pa maw, First Elder hi. Tu-in ah la hong saksak ding in ah Pa C K Mangte innkuan hi ding a, tua khit ciang U Khup Bawite in ah hong zomsuak pah ding hi. Tu-in ah Pasian min phatna ngai ni. Kutbetna tawh mawk ziahziah ni maw. Hello, hello. Hello. Nang bek a ding cih Topa min phatna nei khawm ni maw? Topa aw, keimah nong it hi, ka nuntakna bei dongin, it tak lo kei nangawn a ding nong si maw. Kalvari ah na tawlna hang lungdam ko in, hong phat thei tang, nang a ding ka nunna na deih bang hong zang aw. Hong phat panin ka Topa aw, ka nuntakna uh a bei dong, ka suangpi ka kihotkhiatna nang na hi. Tu-in nang bek a ding nungta in, nisimin singlamteh pua in, nang a ding ka nunna na deih bang hong zang aw. Si bang sansa ka mawhnate, buk bang hong ngosak khin zo a, tawntung nunna lampi ah kei nong kha maw. Hun lo kuam lo in lungkim takin, nisimin singlamteh pua in, nang a ding ka nunna na deih bang hong zang aw. Hong phat panin ka Topa aw, ka nuntakna uh a bei dong, ka suangpi ka kihotkhiatna nang na hi. Tu-in nang bek a ding nungta in, nisimin singlamteh pua in, nang a ding ka nunna na deih bang hong zang aw. Hong phat panin ka Topa aw, ka nuntakna uh a bei dong, ka suangpi ka kihotkhiatna nang na hi. Tu-in nang bek a ding nungta in, nisimin singlamteh pua in, nang a ding ka nunna na deih bang hong zang aw. Tu-in nang bek a ding nungta in, nisimin singlamteh pua in, nang a ding ka nunna na deih bang hong zang aw. Amen. Topa in thupha hong piaksuk ta hen. A za a ngai mimal kim ciat zong Topa in hopih ngiat ta hen. Tu-in ah sumpi hanthawn dingin ah Tang Sian Thang sumpi hanthotna sam ding hang a, sumpi don sungin ah U Pau Neu in ah phatna lang saksak ding, sumpi hong khonsak dingin ah sangpipa Pa Kim le Pa Khai No in ah sumpite hong khonsak ding hi. Tu-in ah sumpi hanthotna ngai ding hi hang. Masa in ah kei le kei kigen masa ning. In ah, den a bel, den tua gen veve ding ci-in gen kei mai ing in ah. Nidang a biakinn masa lai-a ki-ap khin in ah bang lo, i vai tuamtuam tawh kikhawm thei, Sabbath off day ngah lo ka hih ciang a, tua teng tawh tuni kikhawm kik thei in ah, hun pha hong pia Topa min phat ing. In ah, hong thei lo zong om ding, tua kong gen kikna maw. Ka min bel hi a, chairman pan gen khin in ah, ka khua pen Tonzang hi in ah, Adventist mah hi ing ei. Seven Day sang Adventist ci leng kei bang ngaih ngaungau sa ing maw. In ah, sumpi hanthot ding ci in ah tam gen nawn dah ni, den in tampi tak kigen khin in maw. In Lai Siangtho mun a lui khat ci mai nei zaksaksa ahi hang, tua hong sim kik ning. Marka lian 12, a neu 41 pan 44na ciang. Biakinn sumpi khiatna kuang gei-ah Jesu tua mihonte in sumpi a khiat laitak un a en hi. Amaute in tampipi hong khia uh hi. A zawng numei, gong numei khat zong hong pai a, sumnen tang nih hong khia hi. Tua ciangin a nungzuite sam a, a dangte khempeuh sangin hih meigong mizawng numeinu in tam khia zaw hi. Bang hang hiam cih leh a dangte in a neih va a lam va sung panin a khia uh ahi hi. Ahi zongin amah zawng mahmah napi-in ama kivak nading nangawn sit loin a neih khempeuh a khia khin ahi hi, a ci hi. Topa in i simkhiat tungtawnin thupha hong piaksak ta hen. In tam gen leng tam kikhial ci thei ahih teh maw. Tuhunte pen cing tom kim a cih dan a tom ding a kiciamteh thei zaw ahih teh. In hih tungtawnin ah i ciapteh ding a Pasian in pen piakkhiatna ah bang kalh hiam cih leh, hih a thakin a kammal khat i ciapteh ding in a ka deihna bang hiam cih leh, i piakkhiatna sangin ah, i piakkhiat zah sang a cian lai pen Pasian in ciamteh hi ci. Tuni-in ah ei mimal khat kim in zong tuni-in ah i piakkhiat bangzah hi a, bangzah sit lai ka hi hiam, Pasian a dingin ah bangzah it lai ka hiam cih ei le ei kisittel kim in ah, meigong nu mah bangin ah piakkhiatna ah a etteh tak cing hi nadingin Topa'n thupha hong pia tek ta hen. Amen. Salo ding kisai na kipei kei dih ni. BBC Tedim thaute bangin ah, a mimal in ah, a Tedim thau i hih sam lo hangin Pasian min i phat ding tak ciangin ah, Pasian in hong ompih in ah, khangnote hong huhsak ziahziah ahih manin ah lungdam mahmah ing ei. TC Helicon tawh Pasian min hong phat khawm dih nung ei. manin maw, van nunnuam tuang nusia, na sih tang dingin kei kong si zo. Nang kei hong it lo ding maw, na tat na sisan thei nai lote kiang kua va pai ding hiam? Ka hih bangin kei hong zangin Topa aw, ka cin lohnate hong maisak in Topa. Aw a mual za tamalna, phaksam na gam vak la, zai oi siamna zangin sihna hell lam zuan mite ka zai la na sin lai phuangsak aw. Ka phone zang mai dih ning aw. Lamal ngah lian lo ing a, sorry mahmah ing. Lem. Tung an bang kong it luat manin maw, van nunnuam tuang nusia, na sih tang dingin kei kong si zo. Nang kei hong it lo ding maw, ka tan na sisan thei nai lote kiang kua va pai ding hiam? Ka hih bangin kei hong zangin Topa aw, ka cin lohnate hong maisak in Topa. Aw mual za tamalna, haksam na gam vang la, ka zai oi siamna zangin sihna hell lam zuan mite ka zai la na sin lai phuangsak aw. Pilna le siamna haunate kong pia a, nang kei hong it lo maw, kong hotkhiatna thupha va gen in, ka theihna tawmcik kha kei. Mosi, Jeremiah, Joshua te bangin kong ompih ding hi Topa'n ci. Hia om ing Topa, kei va kuankhia ning maw, na thu gen dingin na laukhan hong ompih. Aw mual za tamalna, lungdamna zangin, sihna hell lam zuan mite, ka zai la na sin lai phawngsak aw. Aw a mual za kammalna, haksatna gam vangla ah, ka zai oi siamna zangin, sihna hell lam zuan mite, ka zai la na sin lai phawngsak aw. Topa'n minthanna hong sak ta hen. Sumpiate apna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung Topa, tuni na bawlsa ni guk sung tawntung cingkemin na Sabbath ni siangtho ni-in tuni-in ko teng nangmah mai ah nangmah min phat thei ding hun pha ngahsak na man lungdam kong ko uh hi. Na mai ah kong kumpi uh mawhna khempeuh muanna nang pia lai ta in. Kote in ka pumpi ka lungsim bek lo in ah nong piaksa thupha sung panin ah kong tawikhiat uh sumpite zongin, seh sawmsa seh khatte zongin ah nangmah mai ah kong lui uh hi. A siangtho namto in sansak inla, a kikip a kizeknate ah, muibun in a sepna bawlnate ah nangmah minthanna hong hisak ta in. Patau kangmei gulu tawh kipelhsak inla, mailam kalsuannate ah nangmah hoihna ka muh semsemna uh le nangmah thupha tampi ka sanzawhna uh piakkhiatnate hong suaksak in. A siangtho namto in hong sansak dingin Topa Jesu suangin lungdam ko-in sumpite kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hanthotna hong neihsakte hi ta leh, sumpi khonsak, sumpi khon sunga phatna langsa mimal kim thupha hong piasuk ta hen. Hia sumpi hanthotna hong nei pen Tang Sian Thang pen Tonzang pan hi-in ah, ei khangnote dingin ah i muan mahmah khangno hi mate, tangval sitset lai hi. Nungakte zong na en pianpian un la ci mate, Sabbath off day deih mahmah hi manin ah, tun zong amah zong Sabbath off day a zonzon laitak hi. Ei mimal kim ciat in ah nitak zingsang i thungetnate ah zong Sabbath off day a deihte dingin ah phawk tangtang ni cih zong kicial phapha hang. Tun ah ZAC khangnote tung panin ah choir ngai ni. ZSC khangnote khempeuh Topa Pasian in thupha hong piasuk ta hen. Ama min siangtho a phat zo semsem dingin hong zasak semsem ta hen. Tu-in ah Divine Service hun hunpite lut nuam i hih manin ah i siapa in ah Divine Service hun hong zang ding hi. Ama hun zatte pen kei bang hileh an bang hileh ka kham theih loh laipawi ka ngetnget nop pawl hi. Hong bun mahmah in ah mimal kim ciat in ah a zak lam a ngaih lam siam in ah gamlum lo in ah ngai khinkhen ni cih hong zawn nuam ing. Tu-in ah ama i hong telkhiat Lai Siangtho bulphuh simna hong nei nuam ing. Lai Siangtho bulphuh Luka lian 24 a neu 13 pan 16. Luka lian 24 a neu 13 pan 16. Tua ni mahin Jesu thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 bang a gamla Emmaus kici khua ah a pai uh hi. A pai kawmun hih thupiangte kikum uh hi. Tua bangin kiho-in thu kikumin a om laitak un Jesu mahmah in hong naihin amaute tawh hong tonkhawm hi. Amaute gelin a muh hangun Jesu ahih lam thei lo uh hi. Tua ciang hi. I simkhiat ama kammal Lai Siangtho tawh biak Pasian in mimal kim ciat tan ding thupha hong piasuk ta hen. Tu-in ah hun neipa sap nuam i hih manin ah mipi in ah a masa penpen in ah Kha Siangtho sapna nei ding hang a, i vek khempeuh misi in ah, ei mipi in ah Kha Siangtho sam masa ding. Minute 1 sung Kha Siangtho sam ding hang a maw. Minute 1 a cin ciang a ken hong gen ding maw. Tu-in ah kipan ding hang a, i vek khempeuh misi in ah mimal kim Kha Siangtho sapna nei masa ni maw. Ok, kipan ta ni leh. Ok, man ta leh. Tu-in ah a zang ding i siapa leh Kha Siangtho i muakna in ah i vek khempeuh in ah dingin ah khut lap ding, Kha Siangtho sam ding. A zang ding i siapa leh a zang ding Kha Siangtho maw, i muakna in ah i vekpi in ah dingin ah khutte lamto in ah siapa in ah na tu ta un hong cih ciangin ah a tu pan ding maw. Ok, tu-in ah siapa sam ni leh. Lungdam hei, khut beng ziahziah phot in ei guai. Topa pe, tua pen Pasian phatna maw. Koi le, hih lam nga ciat, hih lam nga vun le. Na mai-a tek a liang ko tawmcik na meksak pak vu. Tawmcik maw. Nga vei ta. Man ta ia, lehlam nga leuleu ni, lehlam nga leuleu ni. Nga vei ta na kimek pak vu. Happy Sabbath na ci kawmkawm un la. Ai le, ci ni ai le, lungdam ai le, tu phot ni maw. Ai. Ei pawl pen cidamna lam uk pia nei cia mate. Sun hun pia zong cidamna lam tawm mah hih zel ding e. A nek bek hi lo a, a sep zong lak zel ding mate. En bel cidamna dia ne ne in ah i kimek zel kei a leh. Sisan luan man kei kha leh maw. Hai le lungdam hang ei. Topa in ithuai het lo, itak het lo mawhnei a tate hong it in, ama maipha hong ngahsak in ah, eite biak ding ut lai-a nuntakna hong kawm manin ah i lungdam hi. Biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Eite phat ding ut kei le maw, i Pa in bel nang tawlnga le lo ci le bel haksa khol lo ding ahi ve. Mate, nang tawlnga le lo, biakinn zong na pai hang ka min zong phat nuam khol ken cin, eng hopih nuam khol kei cin, Lai Siangtho zong sim nuam khol kei cin, tawlnga lel do ci le pen baih mahmah. Zan ihmu tho nawn lo, ai kei leh, mate, lampi tuamtuam om a, ai hang, i biakpa Pasian, nang le kei phat ding, mate, lungdam i koh ding ut lai ahih manin ah, hunpha hong piak zang siam ni, am mahmah ni, mate, cimtak kei ni ci-in ah Jesu min tawh kizawn hang. Tuni-in ah maithak, ci ni maw, maithak, muh ngei khol loh tawh, muh zelzel tawh, tampi Topa'n puak ahih manin ah lungdam hang. A diakin hong tung thak hi a, Sian Niangte lawmta maw, Hau Mungte lawmta, mang tun sawt nai lo, lungdam hang. Tua khit ciangin ah hi a min lawh thei loh sanggamte pawlkhat maw, hong tun Malaysia tun zong sawtpi, tuma sawtpi lai zong biakinn hong tung ngei napi-in, Sawtpi mah biakinn hong tun loh a kum li a kum nga bang hi phial mah leh Topa in a tate biakinn hong puak kik veve. Lungdam mahmah hang. Mate, pawlkhatte pen biakinn hong tung nawn lo i cih leh gam thumna lam a zuan zong om a, ahih kei a leh hanmual zuan zong om hi. Tua hi het lo in ah Topa in a biakinn hong puak kik nakpi takin i lungdam hi. Hiah i sanggampa Sian Thang zong lungdam hang. Pasian it ngiat, biakinn hong zong ngiat in ah, mate, khatvei pawlpi a lut a lungkim lo in ah khatvei kipan pha ning ci ngiat in ah lut kik ngiat hi. Amah pen, amah lian ken tam tel lian lo in ah, hiah a u Singpi pen Myaungmya sang kahpih hi in ah, pawlpi sua zong a citak mahmah, a hih theih zama pang khat ahih man ah amah ka muh ciangin ah a u bang ka phawkna khang in ah nakpi in lungdam hang. In, tuni in ah Topa in ah hun pha hong pia in ama min phat nuam zong hih zah hong koih pen Kha Siangtho nasepna hi. Halleluiah. Kha Siangtho nasepna hi zaw hi maw. Khatvei en kicimtak thei e, ka la tuni la tam si e ci a, biakinn a hih ding tua bek mai lo maw, ma tawh. I hih ding tua bek mai, a tu ding ciang lel bel thupi lo ci mai ni. I kisang siam ni in ah, khuaza thei lo, a pau thei lo teng hih thei lele maw, biakinn suat tut ciang lel bel. Ahih hangin ah i hih ding pen ama min phat ding, ama kammal pulak ding. Tua ahih man ah Kha Siangtho in tampi tak hong lawng in ah ama min phat nuam tampi tak hong puak pen angtang le hampha kisa ing. Topa lungdam zaw ding hi cih gen nuam hang. Hai le, i hun pen saupi la kei ni. In, Sia Mung San cih dan le ka gen nop teng, ka khit teng khawl pah lel dih hi. An nek mah teiten man dih hi hang. Hai le guai. Tuni in ah kong zawn nuam hi. Bang zawn nuam ka hiam cih leh, Topa i lunggulh taktak hiam? Mate, Topa i lunggulh taktak hiam? Zong lunggulh lo kha ding hi hang. Ahih hang tun i lunggulh a leh zekai lo hi. Topa a lunggulh taktak ding ah hong zawn nuam ing. Nung in ah Sia Mung San gen ah khat bang hiam cih leh, hih lai mah hiam aw? A thugenna mun tam lua i ca paina khempeuh a vek a zui ka hih ciang maw, ka zuih loh mun khat mun nih khawng bek om in. Bang gen hiam cih leh, biakinn sungah ci ve, Ellen G. White lai-at a gen, hong gen kik hi in ah, biakinn sungah tutna awngte pen Satan in mun la hi ci mawk, ken bel um khol lo ve. Ahih hang ka ngaihsutsut teh hi thei mah ding vaw ci kik pian e maw. Biakinn sungah tutna awngte Satan in mun la in ah hong nawngkaisak hi. En bel khat veivei Satan khawng kihawlkhia ziahziah in ah, a hihna ciang zong om e mate, a taikhiatna ciang zong om in teh, ahih hang hawlkhiat theih lohna ciang zong om ding hi. Bangbang hi leh Pasian ama phalna ciangciang bekin aman zong na sem thei a. Tua ahih manin ah biakinn ah tutna awngte Satan in mun luah thei man ah, mun awngsak lo ding, a luah le a nung lam beek pia leng mate, a mai lam khawng mun hong ngah buang kei leh kilawm mahmah ding hi. Ci pen kei mimal muhna hi ei maw. Hai le, Topa kammal i hih theih zah-in ah kikum khawm in ah tha la khawm ni in. Masa in ah thupiang khat gen nuam masa ing. Khangham lamten za ngei thei ngei ding hi hang. Tua lo lai sim ukten, ahih kei leh mi thugen khawng a ngai kiaukiau ten zong za ngei ding hi hang. Bang hiam cih leh Russia gam thu tawmkhat gen nuam masa hang. Russia pen tuma lai in ah, tun bel kiza ngei khol lo in, lai sung khawng kisin in ah Kawlgam bangah Soviet Pyidaungsu kici ngiat in ah, ko sangkah lai in tamai ah sin in ah, a gam uh zai cih tak zai, Asia taisang zai zaw. Tua pen Russia gam hi in ah, Soviet Pyidaungsu kici in ah, Russia gam pen communist ukna tawh ki-uk hi. 1917 kum panin ah communist tawh ki-uk in ah, amau i Thubulphuh ci ni maw, thubulphuhpi, thumeiletpi in bang hiam cih leh Russia te, communist te a thumeiletpi in ah, a khatna bang hiam cih leh, an om peuh leh, an om peuh leh lemlel hi, phazo hi. A khatna maw, a thubulphuhpi, an om peuh leh, hi lel lo hiam a tawh, an om peuh leh man lel lai ve. Khualam khawngah i kicimawhna, i sanggamte, ei zong a nei zaw deuhte in antang khawng kihuh hi in ah, an om peuh leh cigum tawh zong kinungta thei lel mate. Zasan pum khat pum nih tawh a meh ding amau na van thei lel dei teh, an om peuh leh ci in ah kihuh thei hi hang. Tua mah bang Russia te in ah a thubulphuhpi, thumeiletpi in ah a khatna, an om peuh leh phazo, lemlel ding hi, piangpiang lel ding hi ci uh hi. An om khit teh bangci leuleu hiam cih leh, an om peuh leh, a nihna, cidam peuh leh. Mate, an om in cidam kei leh lem tawl leh ci a, an om peuh hen la, cidam peuh leh lemlem lel ding hi. Kikhangto ding hi, kithahat lel ding hi, piangpiang lel ding hi ci in ah amau ngaihsun uh hi, communist te in ah. A thumna bangci leuleu hiam cih leh, an om peuh leh, an om hen la, cidam peuh leh, tua khit teh thumna bang hi no maw leh? An om ding, cidam ding. A dang e, pilna om peuh leh, mate, pilna nei peuh leh, tua teng thum om peuh leh kicing ta hi. Na khempeuh piang thei lel hi, phazo hi, ci in ah tua tawh lungkim uh hi. An om peuh leh, cidam peuh leh, pilna om peuh leh ci in ah lungkim in ah, tua teng tawh phazo ci in ah, Pasian pen na khempeuh ah nawl khin in ah, na khempeuh Pasian nawl khin in ah, tua teng tawh a gam uh kimakaih in lungkim mahmah in ah, communist ki-ukna tawh kum 70 bang hong kip uh hi. 1917 panin ah 1989 ciang maw, a kum in gen tektek le hang, kum 72 ci ni maw, kum 70 bang. Tua an om peuh leh, cidam peuh leh, pilna nei peuh leng cih thu thum tawh hong kip mahmah uh hi. Ahi zongin ah kum 70 bang tua thubulphuh tawh hong kip makaih in, hong kip mah in, thahat mahmah in ah, nidang lai-in amau hun lai leitung a gam lian pen, gam thahat pen, khapitung kah masa bang Russia te hi a kici nuam zaw hi in ah, tua bangin ah an om peuh leh, cidam peuh leh, pilna om peuh leh ci in ah, Pasian na khempeuh nawl khin in ah, hong thahat takpi in, hong vanglian takpi in ah hi mah leh, tua in ah kum 70 sung bek khom in, a tawpna tak ciangin tua Russia gam, communist gam thahat mahmah, a vanglian mahmah Soviet Pyidaungsu i cih pen hong kitam ta hi. 1989 ciang hong kitam in ah, tua thahat mahmah gam lianpi pen gam 15, gam 16 bang in kisuan hong kiphelkham hi. In tuhun lai-a a minthang deuh a i theih ding, tulaitaka minthang mate Ukraine cih khawng hi pah ding hi. Amau kiang pan a kitamkhia maw, Ukraine khawng, Croatia cihte pawl, Serbia cihte pawl, mate Poland tuamtuam teng, tua amau kimah teng gam 15, 16 banah hong kikhenkham ta uh hi. Tua bangin ah communist hong kikhenkham, hong kitap tak ciangin, communist pen ei Kawlgam dan mah hi in ah galkap bute uk makaih hi pian in, tua laitaka, a kitap laitaka galkap bupa uh, galkap lian pen pa in ah nidanga thahat mahmah, vanglian mahmah a gam uh kitam mawk ahih tak cianga, cih nading thei nawn lo, cih nading mahmah thei nawn lo, pai nading zong thei nawn lo in ah bang hih hiam cih leh, cikmah biakinn pai ngei kilkel lo. Communist tangthu pen na sim leu cin maw, zaknopna khat zong nei in, Christian pen bel a deih het lo ci mai ni maw. Hi in ah cikmah biakinn pai ngei kilkel lo pen, communist hong kitap tak ciang galkap bupa pen a galkap uniform teng, mate hiah a bawk lianpi teng suang kawm in ah Sunday zingsang khat in ah biakinn ah hong pai hi. Tua ama biakinn ah a kikhop ni in ah, amau gamah missionary ah a zin a pai ahi. Missionary-te van ah a pai ahi. American Baptist World Alliance pan ah General Secretary pa Dr. Denton Ross a kici pa zong hong kikhawm kha citciat hi tua ni in ah. Hong kikhawm kha citciat in ah, tua pa in ah hih, mate, Russia galkap bupa i omzia tek hong mu in ah, hong pulak kikna pan ama thu a kithei hi a. Tua zingsang in ah cih nading thei lo in ah, pai nading thei lo in ah, lamet bei in ah om laitak in ah, a tawptawpna cikmah pai ngei lo in ah biakinn hong zuan in, a uniform teng tawh hong pai in ah, thungetna hong nei in ah, thungetna tom mahmah khat hong nei in ah, tua pen hih, mate, missionary-te a van a pai doctor pan hong gen kik in ah, bangci thunget hiam cih leh galkap bupa in ah thunget tom mahmah in ah, ka muan, ka suan uh, ka belh uh, ka kingakna uh ahi. Den a i gen galvante, tulaitak zong amau galvan uh a muang mahmah hi ven maw. Ka muan, ka suan uh, ka kingakna uh, ka belh uh ahi. Galvante, pilnate, philosophy-te, theology-te a kipan thugilte in ah hong dal zo nawn lo hi. Hong gum zo nawn lo hi. Ka gam uh bang suak ding ka hi uh hiam? Ka gam uh bang suak ding ka hi uh hiam? Tua sangin a thupi zaw ka kha uh bang suak ding ahi hiam? Kote kha bang suak ding ahi hiam? Kum 70 sung ka nungngatsan Pasian in kote hong nungngatsan ta hi. Kote bang suak ding ka hiam ci-in ah kap kawmin a thu ngen hi, ci ve. Tua Russia galkap bupa in ah, kum 70 sung ka nungngatsan uh Pasian in tu-in kote hong nungngatsan ta hi. Ka gam uh bang suak ding hiam? Tua sangin a thupi zaw ka nuntakna kote kha bang suak mawk ding hiam ci-in ah a cihmawh mahmah tak ciangin ah biakinn ah hong pai in ah kap in ah khitui naptui tawh thu ngen. Tua pen hih, doctor pa in ah, missionary-te a van doctor pa in ah hong mu in ah, tua pan ah a man nakpi takin ah, mate, a muhna tampi tak hong kidang in ah hong genkhia kik in ah, a bah tangthu tuni-in ah ken hong pulak kik thei ka hi hi. Hih takah bang thupi sa ka hiam cih leh, hih Russia galkap bupa danin tulaitak i Kawlgam ah i galkap bupa in hong hih zen le maw, uthuai mah si mate. Tua dan hong hih lian le uthuai mah si na ci uh na. A uniform teng tawh biakinn hong pai henla thu ngen leh, Sunday biakinn ahi zong, koikoi biakinn ahi zong, uthuai mah si mah tawh, no ci lo maw? I Kawlgam galkap khutsuak kum bang zam ta hia le kuan thei? Galkap uk sungah kum bang zam ta? Kum 60 khawng hi ta ahi ve. Kum 60 hi ta. Kum 70 ciang ngak lai ding leng bel sau vei gen thei laitak ni mate. Kigen thei lo ahi aw. Ngak lo ding kici, Russia teng kum 70 tak hi ve. Kum 70 dong ngak lai ding mawk leng bel gen thei tak ni ei. Sau vei thuak laitak ni ei. Tuni-in ah hih thupiang ah bang i phawk masak ding deih i hiam cih leh, Pasian lo tawh tawlkhat bel kilawhcing thei tham hi, kigualzo thei lua hi, mate, kinuamsa thei lua hi. Russia ten ah kum 70 sung tak Pasian lo tawh vanglian mahmah, thahat mahmah, leitung khempeuh phial, America te tawh amau a kisaisa hi-in ah, a uk zo phial hi-in ah, Pasian lo tawh kum 70 tak ding zo kip uh hi. Ei ei le, Pasian lo tawh bangtan i gual zo diam, i mainawt zo diam, bangtan i ngap a, Pasian lo tawh bangtan mai i nawt ngap hiam, i ding zo diam, Pasian lo tawh tawmvei i cidam kha ding hi. Nuamsa kha mah ni, i khasum zong hoih mah inteh. In hoih lo hoih zong lam zo kha mah ni. Ahi hang a tawpna takteh galvan namkim a nei, khapitung nangawn a kah masa pente in a tawpna takteh bangci, Pasian mah lunggulh veve uh hi. Pasian mah lunggulh veve uh hi. Tunin ei mi gam mi lei ah, gambel ah i om laitakin Pasian i lunggulh hiam? I lunggulh leh zong nidang sang lunggulh zaw lai dingin ah kizawn nuam hang. Pasian lo tawh baw kilawhcing thei veve hi. Ahi hang Pasian mah i kisap hun tung veve ding hi. Pasian lo tawh i pian theih loh hun om veve ding hi. Tua ahih manin ah nidang a Pasian i lunggulhna sang, nidang a Pasian i upna sang, nidang a Pasian i muanna sang, nidang a i hopihna sangin ah tu-in ah a thuk zaw in ah, a kan zaw in ah i lunggulh ah i hopih kei leh ni khat ni teh cimawh veve ding hi hang. Tu-in ah, hehpihna tawh khangnote hong genkhol keng in, nungak tangvalte hong ding un la, la khat sakhawm dih ni. Singsong service suaksak mai ni. Lian Nu Cing, Lian Niang No, Khup Bawi, Siau Tuang teng ding ua le, Kong Lunggulh Hi cih la khat sakhawm leh ngut hang ei. Thangpu le ZS Mang in ah music na tumsak un la, Kong Lunggulh Hi i tutsa man ah sakhawm ni, amau hiang ding hen la maw. Tunin Topa i lunggulh kei zekai ding hi hang. Zekai ding hi hang. Biakinn pai se lo in ah, mate, ut ciang pai, thangah ciang pai, ut ciang thugen ngai, ut loh ciang ngai lo, utte sumpi pia, ut lohte pia lo. Tua ban i om hangin ah sauveipi om thei lo ding hi hang. Topa lo tawh i pian theih loh hun hong tung veve ding hi. Tua ahih manin ah Kong Lunggulh Hi, a hun lap lai-in ci khawm dih ni. Maw, a hun lap lai-in Kong Lunggulh Hi ci khawm dih ni. A thu i biak Pasian i kisap lam lungngai kawm na sa khawm ni. Kong lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, sang zaw in. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna nong hopih. Khatvei lai kong lunggulh hi, lungsim takpi tawh ci ni aw. Lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, sang zaw in. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna ka kisap pen. hang i Topa lunggulhte mah hampha zaw hi. Na lunggulh taktak leh Topa in hong kiphal hi. I lunggulh peuhpeuh kingah lel hi leitungah. Topa i lunggulh leh ama ompihna ngah ding hiam? Mun nuam penah ka om zong khatvei lai. Mun nuam penah ka om zong nang kong kisam. Mun neu penah ka om zong nang kong kisam. Mun sang penah, sang penah ka om zong nang kong kisam. Mun neu penah ka om zong nang kong kisam. Kong lunggulh hi, kong lunggulh hi, Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Kong lunggulh hi, Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Khatvei lai music pilot kong lunggulh hi ci teng ni. Kong lunggulh hi, Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw in. Kong lunggulh hi, Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Lungdam ei le, na tuk ing uh. Leitungah i lunggulhte kingah veve hi. Sum deihte in sum ngah hi, Malaysia zong. Sum lunggulhte in sum ngah lel hi. Nipi off day khawng deih se kei leng khasum tam mahmah lel hi. 2000, 3000 sang hi mite in maw. I lunggulh peuhpeuh kingah hi. Pilna deihte in zi nei khin, ta nei khin, sang kaihna buaih sangpi ngah veve hi. Zi deihte in zong zi ngah hi. Pasal deihte in pasal ngah hi. I lunggulh taktakte kingah hi. Tuni-in ah Pasian i lunggulh leh ama ompihna ngah ding hi hang. Mi tawh kimu ding ci-a biakinn i pai leh a tua ciang mah tawh kimu takpi leh a tua tawh inn zuan lel ding hi hang. Nidang a Topa i lunggulh sang i lunggulh zawk kei leh maw, galpa in ah idea thak nono hau lua e. Idea thak nono hau lua e mah nang zo peuhmah lo ding. Hai le, Pasian lo tawh sauveipi tak a kumin zong biakinn tung lo in ah hong tung thei lote i gen nai kei in, piang lel mah ni, i cidam lel mah inteh. Inn hoih lo hoih lam zo veve mah ni. I kisap hun tung veve ding hi. I kisap hun tung veve ding, tua ahih manin ah tuni-in ah a masa-in ah, mate, Pasian i lunggulhna nidang sangin ah khauhsak zaw ni. Mate, khauhsak zaw ni cih kizawn masa nuam. Hai le, i thu a pai ni-in ah sawtsak lo ding hi hang. Tuni-a i kikup ding, kihansuah ding, i thalak khop ding pen Luka, Lungdamna Luka 24 a neu 13 pan 35 kikal sung hi ziau in, i theihsa hi mah leh, dentak ciang ahi zong, nitak ciang, zing ciang, thai ciang, hun lem khatah thungen kawmsa in na sim kik un, sim kik ni cih tua hong vaikhak nuam masa ing. Lungdamna Luka 24:13 pan 35 hi. In, a masa in ah en khatvei i simkhawm lai dia. A masa lam teng maw, Luka 24:13 pan 16 kikal i simkhawm dia. I lawmten, media ten hehpihna tawh hong huh hen la. A lem diam, liamin um ing ei. Tua sim mawkmawk lo in ah, ki-apna tawh sim leng Topa'n hong hopih lel ding hi. Nidanga i phawksa, i mangngilh ahi zong i phawk nai loh teng hilh ding hi. I thulu pen ahih leh tuni-in ah kihansuahna i thulu pen nitumna lamzuan cih thulu ahi hi. Nitumna lamzuan cih thulu i gen nadingin ah Luka 24:13 pan 16 simkhawm ni. Lemta diam? I Lai Siangtho pan zong na en un la. Pawl dang khawng ka kikhop kiaukiau na, Lai Siangtho ci leng Khangnote man hong tawi ve aw. En bel tangzang lo ta na, Lai Siangtho pen kulsa khol lo ve. A Lai Siangtho kisamna biakinn sung khawng mah hi zaw in maw. A dangdang kisam khol lo ve. Biakinn sung nangawn a khat veivei kisam kisa lo dekdek thei in ah. Ahi zongin ah i lungsim ah a kemcing zong tam ni in. Sim diam? Hawh kei mate. A lem tantan ci ni le, khat, nih, thum sim khawm ni. Tua ni mah in Jesu thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 bang a gamla Emmaus kici khua ah a pai uh hi. A pai kawmun hih thupiangte kikumkum uh hi. Tua bangin kiho in thu kikumin a om laitakun Jesu mahmah in hong naihin amaute tawh hong tonkhawm hi. Amaute gelin a muh hangin Jesu ahih lam thei lo uh hi. Lungdam ei, tua ciang khawl ni na, den ciang a ban sim lai ni maw. Nitumna lam zuan cih thulu tawh tha la khawm nuam hang, kihansuah nuam hang. Tua tawh kisai in ah thu thum gen nuam hi. A khatna, thu thum gen nading a khatna, i vekpi in ah nitumna lam zuan hi hang cih maw, khatna i phawk ding deih hang. I vekpi in, i ut a i ut ta kei zongin, i thei a i thei ta kei zongin ah nitumna lam zuan a pai ciat hi hang. Nang zong pai cin ah kei zong pai hing. A diakdiakin ei Asia te bang nitumna lam zuan phadiak e maw. Ei teng zong nitumna lam zuan sawm vive ta ve. Nitumna lam, Europe lam, America lam, Kawlgamte, tua khit ciang ah kua tengteng a ia, Afghanistan te khawng mate hua, nisuahna laizang a teng ci ni ei maw. Asia tai teng bang nitumna lam zuan phadiak hi ve. I leitung khualzinna mahmah zong nitumna lam kizuan ngeingai Asia tai teng in ah. A taktak a leitung tangthu en kik le hang maw, i Lai Siangtho thu le hih tangthu kipatna teng khempeuh pen hih Middle East nisuahna laizang teng ahi ve. A taktak a leitung tangthu ah. Tua pen in ah, tom gen leng hiah Dark Ages khuamial hun sunga, mate, pawlpite i bawlsiatna hangin ah, pawlpite in ah kumpi thuneihna le, mate, pawlpi thuneihna nam nih len kawm i cih a, tua bawlsiatna hanga Europe ah America a kithehthang panin ah, a taktak a hih Asia, hih Middle East tengah a kiom masa in ah nitumna lam kizuan. Tun zong en zong a zuat sawm hi lai, a masate ki-eng hi lai maw. I ut a i ut ta kei zong, i theithei kei zong in ah, i vekpi in ah nitumna lam zuan hi hang, ci a khatna i phawk ding deih hang. Dena i sim, nungzui nihte in ah Emmaus khua lam a zuat mah bangin eite khempeuh zong nitumna lam zuan in i pai ciat hi. I leitung khualzinna zong nitumna kizuan a, i pumpi taksa nuntakna in zong nitumna lam, sihna lam mah kizuan ciaiciai, kizuan ciaiciai hi. Tun den ciang ni tum leh ni khat a tung baih zaw hi pah lel hi ve. Ut ta leng, ut ta kei leng, nitumna lam a zuan a a paipai hi hang. Nang zong na pai a, kei zong ka pai hi. Tua pen kimangngilh kha zel hi. Tua mangngilh i hih manin ah, mi gensiat ding khawng haksa khol lo ve, mi muhdah ding khawng poi khol lo ve. Bang hang, nitumna lam i zuat lam mangngilh mawk hi ve hang. Nitumna lam a zuan tektek i hi a, a tung baih om ding a, a tung hak zong om ding hi. Maw, i tun hun kibang lo ding, a tung baih zong om ding a, a tung hak zong om ding hi. Pawlkhatte bang kinileh thei lai. Mate, pawlkhatte bang kinileh thei lai. Nitumna lam zuan ciatciat i paina, a tung baih zong om ding hang a, a tung hak zong om ding hi hang. Tu zawh kum 5te a tung zong om ding hi. Tu zawh kum 10te a tung zong om ding hi. Tu zawh kum 20 ciang zong a tung om mai ding hi. Kum 20 val bel leitung hoih din lamen nawn pha kang in, Pasian i hih loh hang. Tua val bel gen ngam khang. Sau penpen. A tung baih om ding a, a tung hak om ding hi. Nang tung baih ding maw, kei tung baih ding, ken thei lo, Pasian bekin thei. Bangbang hileh nitumna lam zuanin i pai a, a tung baih om ding hang a, a tung hak zong om ding hi hang. Tu laitakin bangzah takin ah pilna nei-in, zatui hoih penpente lei-in, ne-in, zangin, dawnin i om a, puan hoih penpente silhin ah, a namtui thei penpenin kizemin, makeup tamman penpente tawh kizemin, kipuahin i om hang, nitumna lam bang zuatpih veve hi. Nitumna lam zuatpih veve hi. Khedap tulsang i bulh tang nitumna lam mah zuan. A sia i bulh tang nitumna lam bang zuatpih veve hi. Bangzah taka i kizem a, i kipua, pilna siamna nei a, zatui hoih pen i za, a lim pen i ne ta zongin ah, nitumna lam bang zuatpih veve hi. Tuma kum 20 kim lai-in ah America zatui khat kibawl hi. Tua zatui pen bang hiam cih leh kum 85 ciang dam nading, nuntak nading zatui hi. Maw, tuma kum 20 kim lai kibawl khin ta. Tua zatui a ne a zangte kum 85 dam ding cih zatui kibawl in ah, tua pen dollar 1000 tawh kizuak hi, tua hun lai-in maw. In, tua zatui kibawl in ah, ahi zongin ah, a kibawl zawh, kum 85 dam nading zatui a kibawl zawh kum 1 a cin ma-in ah a zatui bawlpa si hi. A bawlpa si. Kum 45 pha pan ci, a si in maw. Kum 85 dam nading zatui bawl thei napi-in a bawlpa pen kum 45 in si hi. Ni tum ta hi. Ngaihsun ni. Mi pawlkhatte maw, a beisa kum 2 sung bekbek ngaihsun leng, beisa kum 2, 21 le 22 kum sung zatui a dam ding leh maw, a dam ding mi nak tam mahmah hi. Zatui a dam ding hi leh a dam ding mi tam mahmah hi. Lei ding teng lei khin ta, nek ding teng zong ne khin ta. Himah leh bang ci, ni tum veve. Tuma kum 20 kim lai mah in ah, khua ka sungpa cina in ah gimsim tha baih ciang a, Tedim ah kilen zatui va leisak in ci-in ah lei in ah, neih teng tawh lei in ah, a zatui zong tung, a man zong ne, a zatui a tun khit deuhte mah nusia ta. Zatui a dam ding leng maw, a dam ding tam lua. Lei ding teng lei khin, nek ding teng nek khin, ni tum veve mawk hi. Pawlkhat ten bel nek luat sihpih thei hi. Mate, pawlkhat ten nek luat sihpih thei hi. Ei pawl bel nek loh luat sihpih ding pawl hi mai maw. A diakin Zomite ci ni, nek loh luat, lei zawh loh man a, a site kizaw hi. I gen nop in ah bang hiam cih leh, nitumna lam zuan a pai hi a, bangzah ta in ah i pil a, i siam a, i hau ta zong in ah ni tum veve ding hi. Ni tum veve ding hi. Nitumna lam zuan a i paipai hi hang. Tua ahih manin ah nitumna lam na zuatpih na khedap khawng, mate, kiphatsakpih se ken. Kiphatsakpih se ken. Nitumna lamah pai, zuan a paipai i hih manin ah, a sawt lo in ah tungsun ni in ah lenmual khumsak takpi ding hi cih a khatna tua kiphawksak nuam hang ei. Nungzui nihte Emmaus khua lam zuanin a pai mah bangin eite khempeuh nitumna lam zuan a pai ciat hi hang. Tua ahih manin ah tua nitumna lam zuan a i paina ah bangteng kigingkhol i hiam cih maw, khatna. Bangteng na kigingkhol a, i kigingkhol a? Biakinn sungah tut ciang bek tawh lungkim lel ding maw? Khat veivei Lai Siangtho sim bek ciang tawh lungkim lel ding maw? A nihna, thu thum bek hi ven maw? A nihna hi tai. A khatna pen nitumna lam zuanin pai hi hang. A sawt lo in ah ni hong tum ding hi. Bang teng na kiging hiam? A nihna ah nitumna lam na zuatna ah kua tawh ton na hiam? Kua tonpih na hiam? Nungakte, tangvalte, khangnote, nupite, papite, nitumna lam na zuatna kua tonpih na hiam? Denai Lai Siangtho simna bel nungzui nihte pen Jesu tawh tonkhawm uh hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah kiciamteh hi. Tua nungzuite thu sim lehang, a tangthu i et tak ciangin ah Emmaus khua lam hong zuatna uh pen amau zong lungdam kipak maitai sang zuan uh hi lo hi. Bang hiam cih leh hong zuat kawm uh a nitak lam hih tuak lai mah zuat uh. Hiah i Lai Siangtho sim leng pen i Zo Lai Siangtho ah Jerusalem pan Emmaus khua pen tai 7 khawng gamla ci hiam maw? Khat hi in maw? Tua sang zong dai tuak zaw lai, tangthu siam, Lai Siangtho siamte in ah a kan uh te maw? In ah nitak lamah Jerusalem pan hong ciah in ah lampiang pai kawm uh ah Messiah thu kikumkum uh hi ci. Tua nungzui nihte Messiah thu kikumkum in ah lungkia mahmah sa in ah inn lam zuan ah, Emmaus khua lam zuan ah hong ciah ahi hi. Bang kikum khawng kikum hiam cih leh peuhmah zin kum 3 sung tak sun le zan ah i zuihzuih pa si ta, han ah kivui ta, zuihtak kei sam ei mah tawh lawmlawm, thasum sam hang ei, pammaih sam ei, i hun bei teng ci-in ah lamet bei a inn lam hong zuan uh ahi hi, tua nungzuite gel. Tua bangin ah lungkham mang bangin ah lamet bei in ah dah mahmah sa, thanem mahmah sa, hawm mahmah sa in ah inn lam zuan in ah Messiah thu kikum uh hang ci-a hong paipai laitak uh a Jesu amaute tawh hong paikhawm vat mawk in ah, ahih hang amau thei lo hi ci, mah tawh Lai Siangtho in ah amau thei lo hi ci. Tua hi leh ei e leh nitumna lam tun a zuanzuan i hi a, kua tonpih hiam? Tuni-in lungkham mang bangin lamet bei kisa in, thanemin, mah tawh gam thumna masuan la bangmah lamet om lo, a Kawlgam la suk semsem, a Malaysia la nasep haksa semsem, innsap la khang semsem. Nitumna lam i zuanna, na zuanna lungkham mang bangin ah lamet bei in, hawm kisa in, cih nading thei loin, kingak nading thei loin ah, belh le muan ding thei loin ah i om kha hiam, na om kha hiam? Kong it pawlpi mite, tuni-ah i paina lampi, i tot lampi ah lungkhamin tawl i kisa hiam, gim kisa hiam? Dena lungkham mang bangah lamet bei kisa, hawm suak mahmah sa kisa a ciah mi nihte Jesu in na tonpih hi. Nang zong lungkham mang bangin ah lamet bei in ah cimawh kisa in ah na om leh Jesu in hong tonpih nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in hong tonpih nuam hi. Nang na tonpih nuam hiam? Tua leh nang na tonpih nuam hiam? Jesu in hong tonpih nuam hi. Nang na tonpih nuam hiam? Hai le, na kiate na hopih unla, lawm, ei Jesu tawh tonkhawm ni maw, na kici sin ua le guai. Mate, tak, na nuih mai hiuhiau sam veute. Lawm, mate, Jesu tawh ei tonkhawm zaw ni maw, na kici vo. Jesu a lunggulh ngiat le Jesu tawh tonkhawm ni, Topa'n hopih ta hen. Jesu in hong tonpih nuam hi tun. Nang na tonpih nuam hi, na tonpih nop leh hong tonpih nuam hi. Na tonpih nop lo a, Sabbath ni-in ah a mun dang khawng na paisan a, Lai Siangtho sim ding sangin ah a dang khawng na et sansan a, na sim sansan leh bel hong tonpih thei lo ding hi. Jesu in hong tonpih nuam hi cih. Tua pen en i tonpih nop nak leh amah baihsam hi cih kiphawksak nuam hang. Nitumna lam i zuatna, na zuatna kua tawh tonkhawm na hiam? Kua tawh tonpih dingin ah, mate, tonpih dingin ah kua zawn na hiam? Jesu tawh a tonkhawmte le a tonkhawm lote nitum dan kilamdang veve hi. Nitumna lam zuan tektek, Jesu tawh a tonkhawm le a tonkhawm lote a nitum dan uh kibang lo hi, kilamdang veve hi. Gentehna in ah khat genpak le, Stephen genpak ni aw. Stephen pen mite in ah suang tawh deng in ah, mate, khuadawl lamah kaikhia in ah, singluang kaih, nahtang luang kaih a kai ahi ve. A ban pan a i ci kaih khiankhian hi lo maw? Mite in ah singluang kaih a kai in ah, khuapua lamah kaikhia in ah, suang tawh deng ziahziah in ah. Himah leh amah Jesu tawh tonkhawm ahih ciang bang ci? Ei khawng leng bel nupite gen ning teng, Facebook ah tam sam in ci mate. Phuisam mang di ve hang. Bangmah pau lo in ah bang ci? Nuihmai kawmsan, lasa kawmsan ah ni tumsak diaidiai hi ci maw Stephen in ah. Bang hang? Jesu tawh tonkhawm veng. Jesu tawh i tonkhop kei leh bel phui tung phui nuai sam a mate, pulsiun bang teng ci mang ding ei ve. Nitumna lam zuan ciatciat, Jesu tawh a tonkhawm le a tonkhawm lote nitum dan kilamdang veve hi. Tuma sawt nai lo khat in ah khua khat ah nupi khat khuata teng in ah, hampheng nuai ah, bin nuai ah amah kia teng in ah, ni khat ni tak ciangin bang ci hiam cih leh, a lupna tungah maitai san ah vantung lam en to kawmsan ah kuamah theih loin na si hi ci mawk ahi ve. Maw. Bang hang? Jesu tawh tonkhawm lel ahih ciangah hampheng nuai ah, bin nuai ah, amah hanga maitai san ah vantung lam en to san ah a ni na tum hi. Jesu tawh tonkhawm hi. Tua ahih manin ah nitumna lam i ut a, i ut ta kei zongin ah puan heih pen teng mah tawh a zuanzuan i hi a, a namtui pen teng mah tawh kizem san ah nitumna lam a zuanzuan i hi a. Nang kua tawh tonkhawm na hiam? Na tonpih ding kua zawn na hiam? Mate. A diakdiakin khangno laite a dingin thupi phadiak hi. Hun sau ngah zaw na hih manun maw, i koppih ding khong nitumna lam i zuanna, tua na teel pen in koi lam tunpih diam? Tua pen ngaihsut huai mahmah hi. Nang kua tonpih na hiam? Jesu in hong tonpih nuam hi. Jesu tawh a ton le a ton lote nitum dan kibang lo in ah kilamdang veve hi, ci a nihna kiphawksak nuam hang. A thumna, a thumna. A Lai Siangtho i simkhawm leuleu ni aw. Lungdamna Luka lian 24, a neu 10 le 16, na kha lo. Bangzah pan a le? 28 pan ei a. 28 pan 31 ciang khawng simkhawm ni aw. Ya, lawmten, media ten suaksak in ah simkhawm dih ni guai. 28 pan. Khat, nih, thum. Tua khua a tun uh ciangin Jesu a paisuak ding bangin hong om a, in amaute gel in, kho in, tu-in nitak lam hi ta. Jesu in anlum la a, Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin balnenin amaute a pia hi. Tua laitakin a haktawm bangin Jesu ahih lamtak mu-in thei uh a, ahi zongin amau muhna panin Jesu a mangpah hi. Lungdam ei. A thumna, a khatna ah nitumna lam zuanin i pai hi. A nihna ah nitumna lamzuatna ah nang kua tawh ton na hiam? Na tonpih ding kua teel na hiam? Kua sam na hiam? A thumna ah Jesu na kho hiam, i kho hiam maw? Nitum dektak ta ahih manin ko tawh hong tamkhawm in, kei tawh hong tamkhawm in, hong tonkhawm in ci-in Jesu i kho hiam? I nuntakna nitum dektak ta hi. Nop i sak mahmah i phawk loh hang maw? Nitum dektak ta hi. Thugen siamten a genteh, hih leitung mahmah zong mipilten a genteh maw, oxygen bek tawh a naknak lai ci ei maw? En bel phawk lo nuamsa mahmah. Tua tungah inn hoih lo hoih bekbek lam ding gelgel maw, tawh mawtaw tawh, mawtaw hoih nono tawh tai kiukiu ding bek gelgel lai ve. Oxygen tawh naknak tung khatah inn hoih nono lam sawmsawm lai hi hang. I leitung pen oxygen bek tawh a naknak lai hi. Ken um takpi hi ngei. Nung diakah tu mah kal khat lai-a bang hi a, hua tengah zinling khawng mate. Tua dan na sia khawng zan khawng om se hi a. Nunga i natnate khawng tua nu tuma i sia teng gen teng ci ziau ni mate, i theihsa i teh. Hi takpi sa lo maw no guai? I leitung maw oxygen bek tawh a nak lai hi. Nitum dektak ta ahih manin ah ko tawh hong tamkhawm in, kei tawh hong tamkhawm in ci-in ah Jesu i kho hiam? I nuntakna nitum dektak ta hi aw. I theih loh hang, i phawk loh hang. 2015 kum, 2015 kum August kha ni 9 ni-in ah, 2015 kum August kha ni 9 ni Sunday ni-in ah Saldang zato ah va pai ing. Bang hi dia pai kei hiam cih leh ka nau, ka sang lina ka nau Mang Neu Ua camp pan a, KLIA camp pan ah a cina in ah zato na kipuak a, thu hong zaksak ciang va delh hi. In nitak lam pawl ah tung in ah ka tun a pen zong tei lai, zong pau thei lai, na vak lai in ka tun zawh nai lang te bel kilamdang hithit ziau, kikhel mang ziau. Hopih theih ding zong hi nawn lo. A man ta hi mai, a bei ta hi mai. In ah siamahte khat in ah, a khut tawh oxygen mate, a dik cih tawh a dik thei nawn lo ahih ciang tua a khut tawh i a mekte pawl e, zato pai ngei ten thei ni in ah, Topa thupha tawh zato i pai ngei khol kei le thei khol kei ni in maw. A pai ngei a mu ngeite bek kithei in ah tua tawh hong hih kei ahi ve. A hanciam theih tawh bang hanciam in ah, tom gen le hang, ni nih khawng zato om lai in ah tua khit teh a nuntakna hong bei hi. Ei zong a taktak a i phawk loh hang, i ni a tum dektak ahi ve, i vekpi a oxygen mah tawh a naknakte tawh kilamdang lo. Den ciang bangci ding kuan thei mah tawh ciahkhiatte, Halleluiah, Topa lungdam ei ci-in ah dente bang tuak ding kithei tuan lo. I leitung mah bang oxygen tawh a nak lai hi a, ei zong zato a a si dektak oxygen tawh a nak laite mah tawh kilamdang lo hi hang a, ni i nuntakna pen ni tum dektak ta hi, ni tum dektak ta hi. Tua ahih manin ah, Topa aw, ko innkuan tawh hong tamkhawm in ci-in ah i sapsap ding thupi mahmah hi. Zingsang zong sam ding, nitak ah zong sam ding, i nasep kuan i ciang Topa ko tawh, kei tawh hong tonkhawm in maw ci-a i sapsap ding pen thupi mahmah, kitangsam mahmah hi. Khatvei, bangzah kum hiam aw, tel lian keng in. Tuma kum 20 khawng mah hi inteh. Tuma kum 20 khawng hi in cin. Yangon ah ka om laitak hi in ah, Sia Gen Mung tawh mun khat ah Yangon ua Balan kim teng ah nitak a FA Cup final en dia pai kei ua, nitak khuamial lian, khuamial khit deuh hi in ah, FA Cup final hi in ah, Man U le Arsenal te final hi ci ngel ing. Tua kipat ding ua la sa, bang la sa hiam cih leh, Abide with me a cih pen hong sa uh ahi ve. Lungsim hong lawng kha kei e. Lawmten kimawl ding, final sui ding zong Abide with me ci lai ahi leh bel, ei i tapidaw nuntakna mate, Ei lam bang khamtung khawng tun a kisa lai tam thei kha, ko lam khawng a bel ka om lai in ci ni mate. E wai man te kisa zel e maw. Ei la a bawlung suite nangawn in a bai ko tawh om khawm in cin la na sa na ki-ap lai uh hi ve. Ei zong i nuntakna ni tum dektak ta hi. Oxygen tawh a nakte tawh kilamdang lo hi hang. Tua ahih manin ko tawh hong tam khawm in cin Jesu i sapsap ding hi mai hi. En bel a tua lo teng mah nuamsa zaw zel in, tua teng mah Satan lungkim nai zel in mate. Tua teng mah Satan lungkim nai zel in. Bangbang ahi zongin ah, bangzah takin i kikem siam a, pilna siamna i nei ta zongin, i hau i lian ta zongin ah, a hun a cin ciangin ah, tungsun ni-in mual hong liamsan veve ding a, ni hong tum veve ding hi. Tua tak ciang bel Pasian aw, ci-a i sap man lai le bel hampha lai ve hang. Ahi hang, mi a gen ka zak ciang, nupite bang a tate uh cidam mahmah in ah, bang hia, a mel khawng kikhel kei ta in ah, ahi takteh thu khawng nget man tuak nawn lo hi a gen uh te maw, nupite bangin. Thunget ding zong om tuan lo in ah, a mang in ah kap in ah, mate, zato lam mah koi hong huh dia ci mah kicimawh tuak mahmah hi. Ni tum lian ciang bel Pasian kisap man tuak khol lo hi. Bangbang ahi zongin ah, Pasian tawh loin tawlkhat bel senpi mah ni, lemlel mah inteh, khasum zong hoih mah inteh, i za zong khang mah inteh, inn hoih lo hoih zong nei zo kha mah ni. Ahi hang Pasian lo tawh i pian theih loh hun hong tung veve ding hi. Dena Russia te zong a galkap bupa in ah, aw, ka kingakna uh, ka galvan teng un hu zo nawn lopi, ka muan ka suante hong dal zo nawn lopi, kum 70 sung ka taisan pa uh, ka nungheisan pan hong nungheisan ta maw, ka gam uh bang suak ding ahi hiam? Tua sangin a manpha zaw ka nuntakna khau bang suak ding hiam ci-a biakinn ah a kah bangin ah eite zong i kah hun ta hi. Nisimin ah Topa aw, kote tawh hong tam khawm in ci-in ah i sapsap hun ta hi. I sap a leh Jesu eite tawh hong tam khawm nuam hi. Denin lungkham mangbang a lamet baih a i lamzuan a ciah mi nihte tungah Jesu na kilan a amaute tawh na tonkhawm hi. Tunin a tawpna i kivaikhak nopin ah bang hiam cih leh, ni tum dekdek ta ahih manin, Topa, ko tawh hong tonkhawm in, kei tawh hong tonkhawm in, ko tawh hong tamkhawm in ci-in ah nakpi takin i lunggulh a i sap a leh, i Topa ei tawh hong tonkhawm ding a, hong tamkhawm ding a, ni tum dan hong nuam mahmah ding hi. Dena nupinu bin nuai-ah maitai sa-in ah vantung lam ento in a nuntakna mei bei mah bangin, Stephen bangzah takin kibawlsia ta leh, a bawlsia ta ding thungetsak in ah maitai sa lasa kawmsa in a nuntakna bei mah bangin ah Jesu tawh a tonkhawmte pen a ni tum dan nuam veve hi. Nuam zaw pek hi, nuam zaw tham hi. Tuni-in ah ni tumna lam zuanin ut ta kei leng a paipai hi a, kua tawh tonkhawm i hiam? Kua tawh na tonkhawm hiam? Topa aw, ni tum dektak ta hi, ko tawh hong tonkhawm in, hong tamkhawm in ci-in i khokho hiam? Topa ei tawh tonkhawm nuam hi. Nang na tonkhawm nuam hiam? Topa tonkhawmpihna a ngah leh Topa inn ah hong tam ciat in a sam thei dingin Topa in hopih ta hen. Topa ompihna sungah a tawldam a khamuang leh Topa tamna innkuan mimal kim hi Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Hunte chairman ap kik ni. Zaknop i sa hia? Zaknop bek hi lo in ah, i leitung nuntak nading i kha dingin ah manpha mahmah sermon hong genkhia i siapa Topa Pasian in ah hong zatsak semsem hen la, sathau hong nilhsak semsem ta hen. Ei a za ngai mimal kim ciat in zong i khualzinna ni tum lam i zuatna ah nisim nisimin hih sermon in Topa Pasian in ah hong lawng ngiat ta hen. Tu-in ah Divine Service a manlam hi ta in ah, tuni-a i kidon sumpite pulakna hong nei nuam ing. Sabbath School sumpi pen 206, sun hunpi Divine Service 316, sawma khat 7315, sawma nih 150, lungdam sumpi 50, pawl lutna 180, citpiakna 1200, vekpi gawm 9477, a khia a tanu a tapa mimal kim ciat i biak Pasian in sepzawhna, daupai lawhcinna mimal kim ciat tungah hong piasuk ta hen. Nasep nei nai lote zong Pasian in nasep a hoih penpen hong musak ta hen. Sabbath om nai lote zong Pasian in Sabbath hoih, Sabbath nuam a zang kim ciat dingin Topan Sabbath op deihte hong piasuk ta hen. Hih tangah bonus khat maw, Sabbath op deih mahmahte in ah Esther kumpinu in ah Topa tung thu ngenngen in ah, a mipih Judah pihte tawh thu ngen, antangin thu ngenngen in ah, tua ciangah kumpipa kiang va pai. En zong thu ngenngen, thu ngenngen, thu ngenngen ding in ah i boss-te kiang va pai leng in ah Sabbath op deih ngah ding hi. Biak Pasian in thupha hong piasuk ta hen. Tu-in ah mai nipi hun sehna hong nei nuam ing. Mai nipi ni 25 February kha 2023, Divine Service hun ah hun hong uksak ding in ah tang Sia Cin Kho Lian Thang maw, Airway Department pa maw. Khukdin thunget hong neihsak ding in ah Pastor Daniel Mung, sumpi hanthawn Pa Ci Mang, hanthotna hong neihsak ding in ah Elder Sia Kim San, Elder Pau Khan Kim, lapawl khangnote lamakai Pa Luan Mung. Mai nipi ah maw, ni 25 ni-ah i lawm i gualte zong zawn ding hang a, tua kikhawmte zong zawn ding hang a, hih sangin ah a picing zaw tawh Topa hoihna Sabbath hun nuamte a mu thei a zang kim ciat dingin ah i biak Pasian in ah i sepna, i bawlna, i hawhsuk, i hehtohna biak Pasian in thupha mimal kim ciat thupha hong piasuk ta hen. Tua bek tham lo in ah tuni i Sabbath hun nuamte a picin theih nadingin ah bus hawlte hi ta leh bus tungtuang beng tuamtuam kikhop hong sim, Kawlgam pan hi leh sia lang bang mate mu, i Topa hoih mahmah, tua lo in ah hong kikhawm sunsun mimal kim ciat. Tua bek tham lo in ah tutphah kilawm taka hong gualsakte hi ta leh, lamakaite le music hong tumsakte, biakinn etlawm taka hong zepsak, pak hong suansakte mimal kim ciat. I biak Pasian in mimal kim ciat a dingin ah note gimnate biak Pasian in hong thuhsak ta hen. Biak Pasian thupha mimal kim ciat thupha hong piasuk ta hen. Tu-in ah tawpna la dingin ah ZBC 388 sak khit ciangin ah hun neipa lungdam kohna tawh Divine Service hunte khak bawl hi ding hang. Topa tawh tonkhawm in ah cih Topa min phatna i dit lamin ah nei khawm hi ni. Topa tawh tonkhawm in ah, Pasian, tuni-in na tanote, mawhneih na tate kong biakpiaknate uh a namtuai santhang cing hisak in, nangmah tawh kinaizawkna, nangmah suai sung thukhakna hisak ngiat ta in. Pa aw, kicing lopipi-in ah nangmah kammalte tawh ka kihansuahnate uh sathau nitsak inla, ka lungtang sungah khaici bang tuhsak in. Aw, leitung hun tomno ka nuntak sungah nangmah hong lunggulh penin, nangmah hong samdenin, nangmah tawh kalsuan khawm, lampai khawm na tate hong hisak in. Innkuan kim mimal kim hong makaih inla, ken uh ah Topa nangman hong tamden ta in. Aw Pa Pasian, hih bang hun pha nong zawhpih lungdam ka neih lai hunte khempeuh hong makaih inla, nangmah ompihna maipha ngahsak lai ta in. Tuni hong paikhawm a tate khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, i Topa Jesu hong hehpihna thupha le Kha Siangtho i makaihna, kithuahkhoppihna thupha a tawntung a tawntungin eite tawh hong omkhawm den ta hen. Amen.